Me haere ā-tinana atu te Karauna ki Maungapohatu ki te whakaea i ngā toto i maringi ai i tērā rautau. Koia te manako i whakatakotoria ai e ngā uri o Rua Kēnana me Tamakaimoana i te rā whakamahara i te rautau o te whakaeketanga a te Karauna ki runga i a Maungapohatu. I reira a Kereama Wright. 100 tau ka pahemo, e mata tonu ana te mamae. Kāre anō te Karauna i hoki mai ki Maunapōhatu ki te ūku i te riko o te toto i maringi i a ia ki runga o Maunapōhatu. I whakaarihia mai e ngā uri o ngā pārurenga o Tamakaimoana te mamae i pā ki ō rātou tūpuna, he kai mā te hunga 400 neke atu i tae ā-tinana atu ki te take o Maungapōhatu. E titiro ana Mai ngā kanohi o ō mātou mātua tīpuna i konei i te wā i whakaekeke ai i ngā pirihimana. I haere mai ai te tupuna o Kīngi Tūheitia, Piupiu Te Wherowhero ki konei ki Maungapōhatu, kia honohono mai rā ki a Te Rua. Ka noho ki konei mō tētehi wā roa, i roto i te kaupapa o te Iharaira. Ko te tuarua o Āperira 116 te rā, E ai ki a Tamakaimoana, neke atu i te 70 ngā hōia pirihimana hoki i whakaeke atu. Pākeke, i mauherehia ngā wāhi, i pāwherahia, i tūkinohia. I mauheretia a Rua Kēnana nā runga i ngā whakapae hokohoko waipiro karo kōti anō hoki, i pūhia hoki tana tama a Toko me tōna whanaunga a Te Maipi kia mate. Just feel all torn up inside. Yeah, very sad for the people. He rā e kore e warewaretia e tēnei uri o Bill Neal, tētahi o ngā pirihimana i whakaeke i taua rangi. He had a close relationship with Rua, and that he spoke te reo, and he came here to, because he knew the way here, and, and that he didn't, he wasn't allowed to testify in court because of his relationship. Atu i te whakamahara ko te whakaea i ngā mamae te whai. Ahakoa te whakapāha a te Karauna ki a Ngāi Tūhoe whānui i te mokonga o tāna take raupatu e 4 tau ki muri, i whakatakotoria e Tamakaimoana ō rātou manako ki te aroaro o te Minita Take Māori. Ehara nā tāua nā te Māori tērā āhua ki te haere ki te whakaparahaka. Engari ake tēnā ūkuia e rātou te āhua o nā hara i utaina ai e rātou ki runa ki te tipuna nei ki a Te Rua. Māku tēnā e kōrero, tērā tono e whakahoki atu ki Pōneke kia whaiwhai haere ngā rā kei mua i te aroro. We have to move on, we have to reconcile and move on. It's huge. Ko te kī taurangi a te Minita ka hoki anō ia ki a Tamakaimoana i mua i te paunga o tēnei tau. Kereama Wright, Te Karere.